Gɔaa mɛn, cɛ rɔɔdɛ ŋuɔk ci telephone cɛ lith. Tëë nɛy ti go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ ciötkiɛn guamɛ. Nɛy tɔ̱, tëë ti cä nɛn kä tin ci kɛn kɛ lat dee dhɔran luäk. Ram nhiam, ɛ Nyabɛr mi cɔal i̱ Bal William. Nyabɛr ɛmɔ cɛ ruac lat kä ɣöö yɛn Nuääri kuak wä pälikä cakɛ dueer. Ɛ ruac mi duŋ ɛ ruac mi dee bɛ diaal ɛ guɔ̱ɔ̱r dee ɛ gɔaa kɛ go̱o̱r kɔn mal bä. Ci kɔn ko̱r go̱o̱r go̱o̱r kɔn mal. Doctor Wukɔny Wuthaw, ram kɛl kä social media mi la dho̱l tɛɛt kä kɛn nɛy ti la ji̱ South Sudan. Jɛn cɛ ruac kä ɣöö nɛnɛ jiök ɛ bɛr ɣöö nɛnɛ ɛn ko̱r ɛ lat yɛn ɛmɔ kiɛ lar yɛn ɛ bia Nuääri bia kɛ juɔc rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛ lat yɛn ɛ tekɛ thi̱n ɔ. Bɛ jaŋni ɣëë kä ɣöö bia jiɛɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛ te yɛn thi̱n. Kɛ ɣöö Nuääri ciɛ do̱r mi tɔt. Kä Nuäär ca puɔt kɛ ko̱r. Cɛ ruac lat kä ɣöö nɛnɛ kä Nuääri lun ɣöö kumɛ South Sudan ma ɣöö bɛ tekɛ riɛk ɛ waal kä bɛ thil yio̱w kiɛ bɛ can kui̱ kɛ ɣöö ci kɛn ɛ go̱r yieth kɛ Nuääri. Kä kɛ Nuääri tin yieth kɛ kumɛ South Sudan cikɛ Nuääri diaal. Ci Nuääri rɔ daak tëë Nuääri Tut Kɛɛw kɛ Nuääri Gatluak Dhɔl ti ci wä kä dööri tɔt. But kɛ dööri tɔt kɛl ti ci duɔth kä Nuääri ɛ kɛn dee nyiny ti nööŋ kɛ Uganda. Especially ti Lɔw thi̱n ɛ thuk Uganda. So cia bi mi lat ɣöö nɛnɛ Gambɛl ɛ bia ti thi̱n kɛ ɣöö cia Nuääri cia kɛ joc. So ruac ɛmɔ kä yɛn Nuääri ti bɛr liŋ a thok Nuääri. This is true story. Kä ɣöö mi go̱o̱r yɛn ɣöö bia cieŋ gɔaa kä Gambɛl, a raan ci Nuäär näk. Kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl, whether näk yɛ kä refugees camp kiɛ näk yɛ la citizen, ɛ jɛn Nuäär ɛ kɛl ɛmɔ. Kanɛ step kä ɣöö nɛnɛ, yes. What is the benefit kä ɣöö nakä raan? Ci kuääran tëë mi ca gɔ̱r kä ŋuɔ̱t ji̱ Israel. Ŋuɔ̱t ji̱ Israel mëëdan mëë yiɛn kɛn wecdiɛn cɛ tekɛ ji̱ jiäkni ti ŋuan ti na̱k kɛ na baŋ. Cikɛ ŋuɔ̱t ka̱m raar kä ɣöö ram mi ci raan näk ba näk. Ram mi ci waŋ raan mut ba waŋdɛ mut. Ɛn ni nɔ ci lät kä raan ɔ jɛn ba lät kä ji̱ mɔ. Cu ŋuɔ̱t mi cu nɛy dee tek Israel nɛy diaal ji̱ cien ni diaal tëë la̱t kɛ jiäk. Cu kɛn cu ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ mi ci raan näk ba ji̱ näk. Kä mi ci waŋ raan mut ba waŋdu mut. Ŋuɔ̱t ɛmɔn tɛ kä wi̱i̱ tin ci cop bä la̱t jɛ nɔnɔ. Mi ci raan näk ca bi näk ni ji̱ direct, but ba ji̱ kum for life. Ma ci rik ram mi ci li̱w. Ko ram mi ci raan näk kä näk yɛ ŋäc ji̱ rɛy ro̱o̱l wi̱i̱ni te ci cop te, whether America kiɛ UK kiɛ Australia, kä näk yɛ ŋäc ji̱. Gɔaa ni ram mi ci li̱w ɔ kä ji̱. Kä ba ji̱ kum for life. Ɔn ni mi ci tekɛ opportunity mi ci näk ɛ ŋäc ji̱ kiɛ dɔ̱ŋ riac ni jɛ kui̱ci kiɛ dɔ̱ŋ lun ɔ ci pɛn ni ji̱n wi̱i̱ ran, then ba ŋa̱c ji̱ ɛ duer kɛ la duer la tuɔɔk. So ŋuɔ̱t mɔ bä mɛn in kumɛ Gambɛl da dap cäŋ cɛ dee lar ɣöö da raan näk duni ɣöö ram mi ci naan näk dee kum for life. Cɛ dee nyɔk ji̱ kɛ ciɛ mani. Nɛ mi dee lɛt kä kumɛ rol buny. Dɔ̱ŋ ca dee lar ɣöö ba raan näk kɛ kumɛ Sudan bä mɛ ŋäc kɔn mɛ kula kumɛ Sudan ɛ te kɛn thi̱n wal. Ram mi ci raan näk kä Sudan näk kɛ ni jɛ thilɛ mi dɔ̱diɛn mi lat kɛ kɛ jɛ. Ɛn täämɛ kɛn ɛ te ci naan näk kä ba̱a̱thni. Bi riɛm nɛɛni diaal tin ci li̱w kui̱ nɛɛni diaal bikɛ wa wi̱cdiɛn. Riɛm bär diaal in riɛm nuääri diaal in ci li̱w official diaal in ca näk kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ Cikɛ na nak baŋ bi riɛmdiɛn wi̱diɛn mi tekɛ tɛɛk kä mi cikɛ li̱w gua̱a̱ni wä cikɛ li̱w. Nɛmɛ bä dee wä kä wut mi cɔalɛ wä Kony Kuɔt wä Jul ram kɛl kä lecturer kä Gambela University. Jɛn pa̱ny cɛ ruac ɛ gɔaa kä ɣöö lat ni ɣöö ta̱a̱n dee conflict resolution dee lat kɛ jɛ. Well, wut ɛ cɔal wä Kuɔth lat ni kɔn ta̱a̱n dee kɔn wä nhiam kɛ jɛ kɛ ɣöö cɛ lat ni ɣöö cuarɛ lat ni ɣöö bia na nɛk lat ni mal. Ɛn ɣöö banɛ mal lat a latdan, especially yɛn bɛrɛ latdun. Kɛ ɣöö thilɛ Nuäär ti ci min jiɛɛn wa thurbil in jiɛn mi wä ka buɔp wä ba näk kɛ ɣöö ci Nuääri ja̱ lät ni mɔ kɛ ɣöö Nuääri dual kɛ kɛ Kuoth. Culture a ba la̱r yɛ kä ŋäc yɛn Nuäär mi cɛ raan näk ɛ cäŋ näk yɛ gua̱a̱r di kuɔr a la yɛ ben ɛ la̱r. Kɛ ɣöö raan important. Bi lar mi ɛ ram mi ŋa̱ckɛ ciɛ man ba kɛn ɔ ba jiök yɛn ciɛ nyi ŋuŋ raandun i̱ ci bath kɛ kɔn bath tɔ. Bakɛ riɛmdɛ col. Ko ba ram mɔ jakä lɔr. Nɛ mi ɛ mi tekä culture Nuääri ni wal amäni tɛm. Ko ram mi ci näk ɔ mi kɛn yɛ lar luni ɔ mäni ji̱n bä ci tiekdu ca gɔaa wi̱i̱ mɔ. Kä yɛn bɛr cä liŋɛ ni tëë gar mi ci ruac mi pay ben ro̱l Gambɛla mɔ. Ɛ wa cia rial lä kä ɣöö nɛnɛ mi ɛ Nuäär mi ca ga̱r ca näk ɔ. Bia ram ɛ näk ɛ mɔ yio̱w ti ŋuan. Ala ɣöö ku yɛn ɛ lɛ la competition pa̱ny ɣöö näk ran ni ɛ mi gɔaa. Mi ɛ Nuäär mi te ga̱r bäkɛl ɛ cia ga̱r bäkɛl ɛn wi̱i̱dɛ ba ram ɛ näk ɛ mɔ ba moc yio̱w ti ŋuan ki̱ni wäl dhiec kiɛ ki̱ni jiɛn da̱a̱r. Kɔn bä raan mi ci näk ca raan col kɛ ki̱ni wäl dhiec raan cɔl yɛ kɛ ɣɔk ti kuɔr kiɛ ɣɔk ti jiɛn bäkɛl, ɣɔk jiɛn bäkɛl luäŋ yɛn kɛ yɛn bɛr ya. Mi ci näk kɛ guec. Ca la ni ɣöö ca gar walɛ ka̱n gar walɛ ŋu ɛ jɛn ɣöö ɛn raan whether ca gar walɛ ka̱n gar walɛ ciek kɛ ɣöö raan kä tëëk ɛ yiey ca go̱r dee bath wi̱i̱ mɔ. So a jɛn duun ɛ kui̱ ɛ pan ɛ kɛ ɣöö bia naan lɛk ba gɛl ɛ thuk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nɛmɛ cɛ kɔn tuɔɔk kä nɛy ti wa cuali Toposani. Ti la liŋ li̱th mi ca wi̱i̱ liŋ li̱th kä ca nɛn. Luni ɣöö kɛ ɣöö mi̱em liŋ li̱th ni di̱t ɛ kɔn la kɛn wiaa rɛw kɛ kɛ kä la ka lɛ la jiök go̱o̱ni la kɛn wi̱i̱ liŋ li̱th ni aŋuk. Wa mëë ci liŋ li̱th la̱t ɛ la̱t kɛn ɛ tɔ̱ kɛn diaal nɛy dee ti thi̱n ca ri̱wdiɛn cikɛ li̱w kä ca mundiɛn ca ko̱t. Ci ka can mɛ walɛ mɔ ruac kɔn. So history ni mɔ kan liŋ gɔaa liŋ ni jɛ kɛ wa wiaa thiee jɛ kɛ ji̱ Kenya. Nɛy dee tekɛ refugees camp ŋäc kɛn mëë ci rɔɔdɛ la̱a̱t kɛnɛ i̱ tëë te rɛy muɔ̱ɔ̱n i̱ te ŋuami. Kɛ ta̱a̱ i̱ ci kɛn lɛt kä liŋ liŋ. Nɛ mɔ bä mi lɛt yɛn ɛ Gambɛlɛ ci yɛn bia ji̱ Gambɛl ko cia bi tëk kä cia bi niɛn. Bi raan yi̱k ɣöth mi ci raan tëk bi raan jiɛn. Mi ci raan li̱w kä gɔaa ni ram mi ci li̱w kä ram mi tëk. Kɛ moc yɛn a guɔ̱ɔ̱r nɛk yɛn a cɛ gɔaa. Ram mi dɔ̱diɛn dee ruac kɛ jɛ wut cɔal Wi̱i̱ Jo̱o̱ Gil nɛmɛ. Wi̱i̱ Jo̱o̱ Gil nɛmɛ tëë kä Iowa kä Central Community College kä USA tëë kä Iowa. La ruacɛ kä media ni ciaŋ. Jɛn ɛ gat piny kɛw. Ɛnɔnɔ. Thaar Gambɛl gua̱ndan. So min kua expect kä jɛ mi cɛ wä raar. Ɛn Wi̱i̱ Jo̱o̱ Gil ɔ min ku yɛn expect kä jɛ yɛn bɛr in te kä Gambɛl. Ciɛ ɣöö bɛ yiëëckun jaak wä li̱th baaŋ kiɛ bɛ limath in ci yɛn la rɛy wec. I̱ bɛ däk ko latdɛ lɛtdɛ bä kä America ci latdɛ di lɛtdɛ la security officer. Security officer kä kɔn ji̱ Gambɛl ram mi dhäpä nya. Tëë ciöt mi gɔaa lo̱ŋ kä liŋ li̱ŋ security officer, but dhäpä nya. Kä kumä dan ram mi dhäpä nya te. A jɛn kui̱ yɛl use ɔ kä lɛt in lat dhäpä nya kä rɛy wec thɔŋ mi. Ala security officer. Ku yɛn ɛ ti ci gɔ̱a̱r. Kä diplomat ti ruɔ̱ɔ̱ni. Ko yi lɛ use kɛ primitive ideas. I̱ bia rɔ moc decni. Kumɛ rööl buny ɛ cäŋ cia rɔ moc decni kumɛ Ethiopia dee yɛn luäŋ ɛ kä piny. Cia dee luäŋ ɛ kä piny. Ko mi lar yɛn ɣöö ci yɛn Nuäärä go̱o̱r, that mean lar yɛn ɣöö kumɛ rööl buny kap kä piny. Cia dee luäŋ ɛ kä piny. Cäŋ ni mëë juɔc kɛ jɛ ɛn Derg mëëdan ciɛ joc bär, joc ɛ kɛn nɛy diaal do̱ri ci rɔɔdiɛn mac. So thia̱k nɔ di yɛ loc dɔɔr. Bi na cu yiëth kɛ yɛ te yɛn dɔɔr. Ɛ wi̱c jo̱o̱k gëël ɔ yɛ cɛ use. Jɛn bä thilɛ gua̱a̱th nyuurä mi gɔaa kä US thɔŋ mi. Kɛn kɔk cieŋ. Ci thilɛ yio̱w bä ti gɔw ti tekä bɛŋ ti ro̱ŋ ti tekä jɛ. Ci ram mi thuɔ̱k bä mi dee duɔl lɛt kä yɛ. Kɛ ɣöö yɛn bɛr dɔ̱ŋ dee yɛ la̱t duel wal kiɛ ci yɛn bɛr diaal tekä te ca la̱th kä thɛn a tha̱a̱ny kɔl i̱ tɔ gaat diaal te ca la̱th kä thɛn a tha̱a̱ny kɔl i̱ tɔ. Tëë kuɛn i̱ cɛ ka̱m kɛn tɛɛ. Tin ca put kɛ ɣöö nɛnɛ ci Nuäär kɛ bi nɛ ko ca Nuäär jiök cua gat guëër. Gat a ca a thil gat mi li̱w. Ɛnɔnɔ. Ɛnɔnɔ. Ka thil ciek bä mi lɛl guëër. Yɛn ŋuɛ̈ni mi cia kɛc cuarɛ ciek lɛ go̱r. Kɛnɛ gat. Cɛ kɛ moc kuänɛ nä. Kä bɛlkiɛn dee yi kɛn kɛ pur yi kɛn kɛ tɔw ca kɛ ciɛ kä ka̱m kɛ. So go̱r ɣöö bia kɛ luek kɛ jɛn puɔ̱nynɛ thilɛ gua̱a̱th nyuurä kä US mi wee yɛ juɔc thɔŋ mi ba kulɛ deport bɛ wä teni. Piny kɛɛw thilɛ duel liathin. So go̱r ɣöö bia raan diök kac yɛ bɛr diaal ɛn to̱r ɣɔ̱n ni ci bi raar dɛ cikɛ biɛt. Ko ci kɛn ŋa̱c politik Gambɛl mɔ. Ci kɛn min ji̱ gula mi tɔt ɛ politik nɛn di tiani. Kön lat kɛ ni mun in ca dee lat. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ lat kɛ ni ɣöö wä na kä planet dädiɛn lat kɛ ni ɣöö dee ba ti ji̱ di̱t ni ba kɛ invented. Kɔn dee kɔ lat ni ɣöö Gambɛl lun ɣöö dee lat ca̱ri dee lat duel wal ti gɔw. Then dee pur in kaak dee kuändɛ ɛ ro̱ŋ. A jɛn in go̱o̱r kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Cia tekɛ PhD ni cop well yɛn bɛr ŋotdɛ, you are still thinking like having no high school certificate. Kua drive security guard ni kɛ US. Lar a gɔr ɛ proposal, but the proposal mɛ nan thil lat bɛ lat yɛ kɛ thil thok ni mi ŋäcɛ. Wi̱c juɔk gil ɔ thil thok ni mi gɔaa mi ŋäcɛ, please let me advise you. Bɛ la ni a lat security kä nam mɛn mɔ bɛ retire. So jɛn cɛ gɔ̱a̱r i̱ wen inɛ i̱ tëëkɛ Nyikɛw a Bula, Nyikɛw a ram mi ci gɔ̱a̱r. Jakä UK. So actually Nyikɛw ŋuɛnɛ is better than wi̱c juɔk gil. But tëë lat a pan kä jɛ kä media cikɛ ti gɔw ko lar jɛ nɛnɛ i̱ refugees. Refugees, where the refugees fight from recently after Second World War. So ti kɔn tɛɛr nikɛ 19th century, nikɛ 1800. Ɛnɔnɔ. So ŋa kula refugees ɔ? Kä pay refugees pay mi puɔm, ca puɔm bä kɛ kui̱dan, kua puɔm kɛ mëë ci liŋ liŋ cikɛ rɔ̱diɛn nɛk rɔ̱diɛn. Kä cikɛ wi̱i̱kiɛn ci kɛn kɛ däk. Ci kɛn kulɛ go̱o̱r bikɛ rɔ̱diɛn luäk kɛn i̱ di thil luaŋ bakɛ luäk. Ɛ jɛn objective ɛ puɔm jɛ, ca puɔm tëëkɛ ji̱ Africa ti bi da̱k ba luäk run. Then ca cu expand wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ram mi cuuc ba yik luäk. Ko refugees tuɔɔk rɔ ni wal ni kɛ 600 year ago, ni ka̱n Jesus ni dap. Duŋni ɣöö ka̱n kɛ cɔl refugees mëëdan. Ko mëë ca Jesus dap mëëdan kä Bethlehem. Luni ɣöö cua go̱r dee nɛk kɛ kuääri ti dee wec, cu rɔ cu bar kä Egypt. This is where the gua̱a̱k bi raan wä gua̱a̱k bi wä kɛn thi̱n. Luni ɣöö rɛwdɛ yɛn tëëkɛ bɛr ti ci wä kä US, ti ci wä kä Kenya, ti te kä Canada. So they've been there for run dhieec kä rɔ̱diɛn, then bakɛ kam citizenship rɛy rol ti te kɛn thi̱n. Ti kɔn kɛ refugees ti rɛy wecdan kɛ run di 30. Ɛŋu cakɛ kɛm cuɔ̱ŋ ɛ ko̱ dee ka gat wec. Ti kum Ethiopia approve ram mi ci te run dhieec rɛy wec ba ka̱m cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ lɛr rɛy wec. Pɛrɛ kɛ ɣöö yɛn bä ca ka̱m cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö bia te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. So carɛ la ɣöö bik. Ci ji̱n nyi kɛw Abula tëëkɛ min cɔal a Alliance Gambela Arms Resistance and Protection. Yɛn ti yɛn kɛ guidance mi thukna. Mi agenda dɛ thilɛ li math mi nhɔk. La däk ni tec kum ni ca. Cier ca mir mi li̱w la yɛn a däk ni run. Cia lɛ loc la gua̱t dec ni. Thilɛ li math nhɔk yɛn. Ci yi̱ teŋ cia destroy thilɛ li math mi lat kɛ thi̱n. A buɔ̱p cä wä thi̱n thilɛ li math mi lat kɛ kä a buɔ̱p. Di̱m ɛ kärɔa kä li math ɛ lat kɛ di̱m ci lɛt yɛn kɛ ɣöö ɛ buny ti thi̱n. Cäŋ ni piny do thilɛ li math mi ti thi̱n mi lat. Bia kulɛ wäni. Ca yɛ leny Nuäär dhun, Nuäär dhun ɛ te ti lɛtdɛ kä pay kɛ yath piny. Lar a warda teni yɛn kɛ 10 years kärɔ. Ji̱ kɔw nyin nyaŋ ni teni kɛn kɛ 10 years kɛn bi leny tɔ̱tɔ̱n mi gui yɛn kɛn te, they are growing. Kä ci yɛn grow. Warda ni kun cikɛ pith. Thilɛ mi lat kɛ thi̱n lät yɛn nɛŋ nath kɛ ruadɛ. So baya gal ɛ thuk kä federal government ɣöö nɛy tin thilɛ kɛ agenda ɔ li math kä ci wä nyɔk ruec. Ba ram mi tekɛ cieŋ kɛ lath ba nööŋ ba yɛn nɛy ti tekɛ thil ca̱ri ba bia liɛp. Ɛnɔ. So ci ji̱n nyi guɔ Abula Koth thok Nuääri liŋ i̱ please luäk bɛɛrkun kɛ ɣöö mɛ ci nɛy bɛ raar lɛn ni kɛ tëk in ci wä nɛn kä United Kingdom. A ɣöö kɛn ji̱ United Kingdom ku kɛn i̱ receive di kä lɛ di ni ŋuthin kä ca ji̱ guic di. A jɛn tëk in di guic rat diɛn bä mi dee bɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n Gambɛl mi jal a ci muan nɛy di la citizen ni Gambɛl. Ɛnɔ. Bia lat kɛn bɛr diaal kɔ a thil ram mi lɛl ni ran ni a thil mi di lɛl kɔk ti kumɛ mi yieth kɛn a mi ruac kɛn. Cikɛ cual a lem tu cɛ li̱w baŋ. Ci la ram mi ci li̱w wi̱i̱ kɔam mi dee. Duŋɛ raan duŋɛ wut ciɛ cɛ rɔɔdɛ bar. Ɛ ɣöö ciek. Kɛ cia yar. Cia kuäärɛ yɛ. So ni mi jɛn in dee lar yɛ. Question of land duŋ dee yɛn a kap cuɔ̱ŋ dee a gɔaa yɛn bɛr. Kan ni question of li math kɛ ŋuni go̱o̱r yɛn rɛ dee lɛt kä yɛ. Jɛn ni mi dee yɛn lat yɛn gaat bɛr kɛ ŋuni dee yɛn kɛ lat ɔ. Kɛ bia is bidun in cuc bia luäk. Kɛ is bidun ni jɛ la cuc ni ciaŋ ɔ kɛ ŋot kɛ kukɛ bɛth kä ɣöö dee raan may kä dee raan dɛɛp. Ɛnɔ. Dee yɛn kɛ luäk di kä ɣöö dee kɛ tekɛ kɛ standard business kɛ dee kɛ tekɛ economic power. Dee kɛ te thuŋ ti dit. Ɛŋu cia mɛn jɔɔni kɛn mɛn kɔn di la naŋ kɛ jɛpɛ bia kɛ la thuŋ ni ti dit. Then bi kɛn ci kɛn bi lɛ mac ni nyiŋ buny. Kanɛ jɛ idea mi. Mɛn ca lat a wun mi cɔal i̱ Doctor Wukɔy Wuthɔw. Lat ni ɣöö yɛn bɛr cia ko̱r Nuääri cia bi lɔ. A buɔ̱p mɛ naan dee na cop thi̱n kɛ cäŋ kɛl mɛ ni in piny du bɔ dee cop kɛ cäŋ kɛl. It's not a big deal. Ci nɛ jiök cäŋ dee na a buɔl a buɔl mɔn tɛ ni ɣöö banɛ jɛ nyɔk lɛn. So ko a buɔl ɛ Gambɛla warda a luny kä Gambɛla warda. Mi cɛ luny kä Gambɛla warda a la dhiro ani kɛbɛlɛ kɛn dhiro wulɛ kɛbɛlɛ bikɛ tekɛ thɔk ka̱ny ni kä a buɔl. Ber bɛrɛ thɛpɛ te thɔk ka̱ny kä a buɔl mi ci yɛn go̱r thil mi cɔal a buɔl ba destroy. Thilɛ kum. Kɛn math in de kam ŋɔ yɛ yɛn lɔcdun kɔc yɛn Nuääri nɛ kɔn ti yɛ diɛn jiɛn. Pɛr nɛy kɛ kui̱dun yɛn diaal. Jɛ reason in thuɔk la li̱w kɛ wut, wut mi li̱w kɛ ko̱r gɔaa ni jɛn. Then wut mi li̱w kɛ juey kiɛ nɛ kɔaŋ, you know. Kon ɛn ɛn kulɛ li̱w kɛ ji̱ bi naath lɔ tik kɛ jɛ. Tɛ thilɛ bath ba nyɔk kɛ näk in ka mɔ dɔ̱ŋ ɛn a buɔl mɔ. Diɛw jɛ ɛn bi kumɛ lɛ dɔɔdɛ cäŋ ba yɛ moc tɛc thi̱n yɛn Nuääri mi go̱r yɛn. Ba tɛ thabɛr Nuääri mi te thi̱n mɛn ɛ kɛɛl bia cuk ni yɛn thi̱n. Bi yɛn thɔr biɛl ya jiök malɛ malɛ bi thur biɛl kɔl ŋa̱c yɛn Nuääri. Ci gaat bi lɛ dual kɛ jal. Ɛnɔnɔ ɛn i̱ kuäär go̱r marɛ jan ti gɔw nɛy ni ca näk lun ɣöö bikɛ thop ɛ gɔaa ko ɛn tɛm wä di̱t ni liaar ram kɛl mi ciɛ gɔ̱r bä that. How many master degree ti ca kul näk? Shambil Muthal Leka. Kä manager bank mɛn ca näk ku la yot kɛ. Kä nyam mɛ nak kä Thurbil. Mɛ luäk ni na kä project. Kɛnɛ cɔwdɛ kɛ. So every life matter. Cäŋ lɛ la de mɛ gat mi tɔt ca näk ɔ, tëk dɛ very important. Thilɛ tëk mi leny tëk raar ti diɛn. So ci lɔcdä tɛth kɛ ruac in ci lat BBC. Cakɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ gɔaa, ci ruac ɛ gɔaa, so keep it up. But kuakɛ bɛrɛ tɔ bɛrɛ tɛ tɔni tɛ rɛydun tɔni bɛrɛ jiɛk tɔ. Tɛ ŋot ka agenda kä ɣöö i̱ ɛn a ca limath lɛt ɔ. Lun ɣöö go̱o̱r ɣöö bia kä likämu, bia kä woc. Kan lɛl kan fresh. Nɛy rik tekɛ limath agenda. Ani bia tekɛ mal gar ji̱ cieŋda, yɛn nɛy ni ci guɔ̱ɔ̱r. Jɛn la tuɔɔk kä ɣöö mi cɛɛri kɛ kui̱ wec. Jɛn gu yɛn Gatluak Buɔ̱m Pal cɛ nin wamɛ. Gaat kɔn diaal ti nhɔakɛ. Ci thil ŋuan, mɛ la na ruac ɔ tɛ. Dɔ̱ŋ guic yɛn ɛ ruac ɛ rɛy thɔrbiɛl. Kä yɔw na Gamɛl, cin na thɔrbiɛl i̱ thilɛ kɛ, kä ti̱ti̱ kɛ nyiŋ nath raar ŋuam. Mi dee raan kuruŋ kɛ ɣöö ti kɛ kuak. Lun ɣöö ci na dee la ruac. But kɛ ɣöö lɔc ɛn cɛ ka̱m ɣöö nhɔk ciɛ mɔɔri. Cia guic ni ɣöö ti gua̱a̱m mi tɛɛ lɔcdu thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn ciɛ mɔɔri mi ci lɔcdiɛn tɛth mɛni ji̱n gua̱a̱th ti thi̱n ci lɔcdu ca tɛth ji̱ ram mi nhɔk wec guur. A jɛn guic yɛn lun ɣöö Gatluak Pal ca ni̱n, Gatluak Buɔ̱m Pal. Cɛ niɛn pɛl kɛ kui̱c ɣöö tɛlɛ rɔ Gambɛl ci lɔcdɛ tɛth. Rɛwdɛ bɛrɛ kɛ lueer ɔ Gatluak Bum mëëdan mëë jiɛn ɛ bendɛ raar ɛn guamɛ lun ɣöö cɛ nɛɛkɛ diaal cɛ kɛ luɔcdɛ cɛ mal cɛ lat kɛ na. Thilɛ mi ŋot mi jäl kɛ jɛ mi dɔ̱diɛn a jiɛn ɛ dɛ kärɔa ɣöö nɛnɛ ɛ wec latkɛ. A cäŋ wee Gambɛl dan thilɛ ram mi dee guer dee muc ni jɛ lat dhadu kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ mëë jiɛn ɛ cɛ mal cɛ lat kɛ kumɛ. Cɛ di̱i̱c ni kɛ diaal cɛ kɛ ka̱m kumɛ kɛn diaal kɛn di̱i̱c ni tëë jäl kɛ jɛ dɔɔr. Cɛ wee mëë go̱o̱rɛ cɛ pɛl. Duŋni ɣöö jɛ kɔn ca lät jɛ. So la yɛn a target yɛn bɛɛr ŋa̱rä mɛ luni ɣöö ɛ waŋ kɛɛl kä kɔn nɛy ti cual i̱ Nuääri. Cuarɛ jɛ guic baŋ ɛnɔnɔ. La lat ni thuɔk bä. Jɛn mi luni ɣöö bia tekɛ mal. Thank you. Lo̱c cia guɔ̱r. Kuoth i̱ puth.